Naru, naru, naru. Etu kun para bisar na hala kuri ase. Moi pai na ase de. 75 lakhs bi nalage. 1 lakh bi nalage. 50,000 tak dile bhal ase. Etu pai na ase de. Bisar na loi lobi. Hello, hello. Moi etia etu pai ase. Etu nisna hobo nai na. Ekbar huda hudi kuri sai ro. Ami khan toh leak thuk ma di na. Etu bisari ahi na. Hello viewers aro moi laga channel subscribers khan, once again apnan sob ke moi laga channel te welcome kura janai di ase. Aji laga video te moi pra previously stag beetle laga price koi kena video ekta upload kuri kena thaka opor te clarification dibole etu video loi kena aha first te janai di ase. Moi laga channel te kiman news ase, bisi bhag 100% pra 80% toh Nagaland Post aro India Today news ke refer kuri kena dia khan hi ase. Toh 9 of July 2024 din India Today news te stag beetle laga cost opor te news dikhise. Enaka dikhile bi first te moi avoid kurise. Etia tu dusra news channel te nohoile YouTube videos te nohoile Facebook videos te etu laga khobor khan dikha pra by chance pra etu khobor tu hosa ase koile moi khan Naga manu khan nimite bi profit hobo bhabana kura pra etu video tu upload kura thakise. Moi laga video dikha piche te kunuba tu misa ase koa khan, kunuba tu phaltu news update nokuribi koa khan, aro kunuba tu stag beetle tu thuri kena ase, hoile bi kun ke bekabo koa khan, kisim kisim koa khan bishi thakise. Individually moi ke call up kuri kena huda khan aro WhatsApp te age te dekhai dia stag beetle laga photos aro videos khan photai kena huda hudi kura khan bishi thakise. Enaka huda hudi kura tu bia ase koa nohoi, hoile bi stag beetle laga price opor te news khan moikhan sob pra bishi dikhise. Aro exactly kun pra bi etu company pra nohoile etu dealer pra etu buyer pra demand kuri ase koa tu etu details khan tu nakoi. Etu pra moi laga side pra kobole mon hua tu hoile etu dealer pra etu buyer pra nohoile etu agent nohoile etu company pra demand kuri ase koi kena exactly moi bi kobole napara viewers khan ke janai di ase. Eneka details nakoa pra moi niju pra he proof kuri kena video tu upload kurise naki koi kena bi bhabana nokuribole etu bi janai di ase. Moi bi news te dikha pra he upload kura thakise. Ek baar tu etu video tu delete kuri dibo naki koi kena bi bhabana ahise. Hoile bi viewers khan ke bhal pra nakoi kena delete kuri dise koile moi pra he etu thokai dia nisna lagibo. Etu pra video tu delete nokuri di kena ase. Etia moi laga side te thaka ekta doubt etu laga video opor te apnan sob ke eneka koi dibo. Stag beetle laga dam tu news te moikhan sob pra huni ase. Hoile bi age te koa nisna kun ke bekabole ase, kun pra bisari ase, etu tu details te nai. Etu pra viewers khan bi etu video opor te bishi serious nalobole koi di ase. Dusra kam kuribole thaka nakuri kena beetles khan bisaribole jai thaki kena time waste nakuribole koi di ase. Eneka berai thaki kena last te moi pra koa news tu fake ase koile moi hi misa koa nisna lagibo. Etu pra bishi serious nalobole bi koi di ase. Hosa hoise koile tu bishi bhal aro hosa nohoile bi mon bia napabole viewers khan apnan ke request kura janai di ase. Aro moi laga mon te ekta doubt thaka tu ki ase koile, stag beetle tu bishi bhag citrus tree such as orange ghas, cantaloupe aro lemon ghas te hi bishi pai. To kunuba manu khan stag beetle bisaribole dusra manu khan laga orange, cantaloupe aro lemon plantation te malik laga permission naloi kena khusi kena kiba misunderstanding olaise koile ki hobo koi kena moi laga mon te bhabana kuri thaka bi koi di ase. Etu nimite etu laga news pra misguide nohobole aro mislead nohobole request kura viewers khan apnan sob ke janai di ase. Etia last te kobole mon hua tu apnan ke madad nadibo koa nohoi, by chance pra etu laga news tu hosa hoi kena aro dealers buyers khan laga details paise koile apnan sob ke update kuri dibo. Aro napaile bi viewers khan pra moi pra he misa koa nisna nabhabibole etu bi janai di ase. Aji laga video pra previously upload kuri kena thaka stag beetle price video opor te moi laga side pra clarification ekta duita eneka viewers khan apnan ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video. Naru, naru, naru.